Shalom man banta kerina Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen PA Morianta i bas tanggal 13 seh ku bas tanggal 19 Agustus tahun 2023. Alu bahan ogen Perbahanen Rasul-Rasul 18 ayat 1 seh 3, bage pe Roma 16 ayat 3 seh 4. Temata jenda sepengodak, sepengole. Jadi, sepengodak, sepengole enda adi bas bahasa Indonesia katakenna seiring, seirama. Janah jenda, tujunna e me gelah Moria ngidah kiniersadan Persila ras Akuila ngalaken perbeben nggeluh, bage pe tetap tutus ngelai. Jadi, siidah jenda, uga kerna Persila ras Akuila, ia pasangan suami istri yang memang sepengodak sepengole i bas ngalaken perbeben nggeluh, bage pe sepengodak sepengole i bas ketutusenna tetap ngelai. Tujun si peduaken, gelah Moria tetap sepengodak sepengole i bas jabu kerna kecibal nggeluh. Jadi, gelarna i tengah-tengah perjabun, pasti ada suka, ada duka, ada tantangan, namun, pasti banyak juga kebahagiaan, ntah pe berkat. Jadi i jenda me iajuk kita kerina Moria, gelahna banci i tengah-tengah kegeluhenta kita tetap sepengodak sepengole i bas jabu, kerna kecibal kegeluhenta. Apapun tantangan di dalam keluarga kita, mungkin saja tantangan secara ekonomi, semoga kita suami istri tetap kita sepengodak sepengole i bas ngalaken perbeben e. Bage pe i bas ketutusenta ngelai. Jadi adi sioge i bas bimbingenta enda enggo jelas ituriken, Makana mari dage kita i tengah-tengah kegeluhenta pe, mungkin kita si jadi pelayan atau suami kita si jadi pelayan i tengah-tengah gereja Tuhan, mari kita saling mendukung, saling menopang. Gelahna banci i bas dukungen si ibereken kita e, pelayanen e pe banci semakin maksimal. Jadi, erlajar kita arah Perbahanen Rasul-Rasul 18 ayat 1 seh ku bas ayat 3 ogeken kami, Paulus i Korinti. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia sekalak Jahudi gelarna si Akuila, asalna i propinsi Pontus nari. Langa ndekahsa ia reh Italia nari ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti Italia nari, sabap kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius, Kaisar Roma, i Roma nari. Idahi Paulus kalak enda ndai. Ayat 3, ya. Janah perbahan seri pendahinna e me erbahan tenda, e maka i rumahna Paulus kesilang. Siidah i jenda makana Akuila ras Persila enda ia dahinna e me kap erbahan tenda. Jadi, i jenda siidah, uga Paulus enda pe, ia tahan ia kesilang i rumah Akuila ras Persila. Padahal ia pe mbaru pindah tempat bagem kira-kira. Ia pe mbaru seh nge ku bas kota Korinti enda. Tapi siidah makana Paulus kesilang ia i bas rumah Akuila ras Persila enda lebih 1 tahun. Jadi, pendahin si seri enda pe erbahanca kalak enda banci sepengodak sepengole, sama-sama erbahan tenda, janah la saja seri ia i bas pendahin ntah pe talentana erbahan tenda, ternyata jiwa pelayanannya juga sama, jiwa pelayanan mereka juga sama. Bukan hanya dalam membuat tenda mereka memiliki kesamaan antara Paulus, Akuila, dan Persila, tetapi di dalam hal pelayanan juga, ternyata Paulus, Akuila, dan Persila sama-sama memiliki semangat yang tinggi untuk melayani jemaat Tuhan. Jadi, enda banci siidah i bas Roma 16 ayat 3 seh 4. Roma 16 ayat 3 seh 4, "Mejuah-juah man Persila ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Jesus." I jenda, Paulus sangat nggejapken uga perlakuan Persila ras Akuila i bas ngalo-ngalo ia kesilang ku rumahna, bage pe uga perlakuan Persila dan Akuila di dalam mendukung pelayanan Paulus. E maka Paulus ngatakenca, "Mejuah-juah man Persila ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin." Temanku sada dahin. Paulus bisa sukses pelayanannya karena ada orang yang mendukung dia. Teman sekerjanya mendukung dia. E maka mari dage kita i bas Moria enda pe, kalau kita mau pelayanan di Kategorial Moria itu baik, kita rekan sekerja, mari kita saling mendukung. Sesama pengurus saling mendukung. Bage pe sesama anggota Moria harus mendukung pengurus i bas menjalankan program-program si enggo iaturken. I tengah-tengah gereja pe bage kang. Teman sekerja, teman sada pelayanen, sesama pengurus kita, bage pe antara pengurus dengan jemaat, mari kita saling mendukung dan saling menopang kita, gelahna banci programta enda erdalan. Jadi nina Paulus mejuah-juah man Persila ras Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Jesus. Temanku sada dahin. Berarti sudah memiliki ikatan emosional yang sangat dekat, memiliki hubungan yang dekat sehingga dia berani mengatakan, "Temanku." Karena teman itu sudah sama seperti saudara. Dalam keadaan suka dan duka, bisa bersama. Mungkin melebihi dari saudara, dalam keadaan suka dan duka, bisa tetap bersama-sama. Jadi jenda Paulus ngatakenca, Temanku sada dahin i bas dahin Kristus, si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Luar biasa pengorbanan Akuila ras Persila, di mana mereka tidak takut mengorbankan nyawanya untuk melindungi bage pe menopang Paulus di dalam menjalankan pelayananna. Si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku, mbue bujur kukataken man bana. Paulus njelasken bujur man Persila ras Akuila. Labo aku saja si ngataken bujur, nina Paulus, tapi pe kerina perpulungen kalak si labo Jahudi. Jadi siidah i jenda uga Akuila ras Persila, mereka suami istri memberikan hidupnya, memberikan keluarganya untuk melayani Tuhan. Janah i bas ia mereken dirina melayani Tuhan, Akuila ras Persila, dia pe menopang dan mendukung pelayan Tuhan, e me kap Paulus. Ketika Akuila dan Persila memiliki talenta membuat tenda, ternyata Paulus pe lit talentana erbahan tenda, sama-sama pekerja mereka membuat tenda. Pekerjaan mereka sama-sama membuat tenda. La saja tenda ngenca icakapkenna, tapi pe seh ku bas ngelai perpulungen Tuhan. Pekerjaan yang sama membuat tenda, e pe membuat mereka tetap kada sepengodak-sepengole i bas ndahiken dahin Tuhan, memiliki tujuan yang sama, e me kap ngelai perpulungen Tuhan. Jadi mari dage kita Moria kekelengen Tuhan. Sepengodak-sepengolelah kita i bas ndahiken dahin-dahin pelayanen. Sidukung perbulangenta, adi kin ia selaku serayan Tuhan. Janah adi kita pe selaku serayan Tuhan, mari kita la saja sibuk i bas ndahiken dahin pelayanen, tapi ula lupa kita ndahiken dahinta selaku ibu rumah tangga, sebagai istri, kita juga punya tanggung jawab di dalam rumah tangga kita masing-masing. Jadi i jenda pe isingetken man banta makana ya, tetaplah kita sepengodak-sepengole i bas jabu. Adi enggo lit anak i tengah-tengah jabu, siajuk anak-anakta, guna banci setia pe ngelai perpulungen Tuhan. Adi kitik denga anakta si baba ia KKR, si baba ia ibadah i bas batita, balita, i bas KKR, kebaktian anak, kebaktian remaja, seh paksana ngawanken erlajar ngawan. Siajuk anakta. Adi lit talenta anakta e melayani, mungkin musik, mungkin song leader, mari sidukung anakta enda i bas nehken pelayanan i tengah-tengah gereja. Sebagai suami istri, kalau suami kita memiliki talenta di gereja, dipakai orang dia mungkin di dalam kepanitiaan, di dalam kepengurusan, mari kita Moria, sidukung perbulangenta. Bage pe adi kita Moria, adi lit talenta i bas kita, lit waktu i bas kita, lit kengasupen i bas kita, mari kita berikan hati kita, hidup kita untuk melayani Tuhan. Jadi siidah i jenda i bas studi kasus kerna uga keluarga Bapa Randall enda. Ia sekalak pertua, ndeharana pe sekalak si aktip i bas pengurus Moria. Anakna pe sekalak permata si tutus, luar biasa keluargana enda me bage. Tapi lit ka nge rasa iri i bas keluarga Bapa Gerupuh, enggo gelarna pe akapndu Bapa Gerupuh, me enggo akapndu nggerupuhi rusur, me bage. Maka akapna memang pencitraan. Jadi, i bas kita melayani enda, pasti ada tantangan i tengah-tengah kegeluhenta. Terkadang tantangan itu datang dari keluarga pun bisa juga. Ada juga terkadang tantangan itu datang dari orang-orang terdekat kita. Tapi banci saja ka tantangan e arah teman-temanta sada perpulungen. Tapi janganlah karena tantangan itu membuat kita berhenti untuk melayani. Jadikan tantangan itu memotivasi kita, menyemangati kita untuk tetap setia di dalam pelayanan yang sudah Tuhan percayakan kepada kita. Lit jenda sharing. I bas kita mejingkat ngelai, pernah nge kita ngalaken tantangen bagi si ialaken Bapa Randall i bas studi kasusta ndai? Uga nge bentukna? Ya, namanya dunia pelayanan pasti ada tantangan. Tutus pe kita mbue tantangen, apalagi la tutus kita, pasti semakin banyak kecaman yang kita peroleh. E maka, i bas kita mejingkat ngelai enda, pasti lit tantangen. Mon i bas kinijingkatenta, lit rekan sekerjanta la mejingkat, akapna ka kita petua-tuaken. Mon i bas kinijingkatenta e, rekan sekerja e ianggapna ancamen, adi bage kari enggo hebaten kap ia sangken aku, atena. Mon i bas kita mejingkat e, Lit ka rusur si ngolangi kita. Kami la gelgel bagena, kami la enggo bage. Jadi, enda me salah sada bentuk tantangen si banci hadapi kita di dalam dunia pelayanan. Tapi jangan karena tantangan itu membuat kita tidak mejingkat lagi. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, nina i bas Pustaka Si Badia. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor. Tapi tetaplah semangat kita berapi-api bas ndahiken dahin pelayanan. Jangan karena omongan orang lain, jangan karena penilaian orang lain, semangat kita menjadi kendor. Mun mejingkat pe kita banci ka kataken kalak kita kurang dahin. Enggo kin ia nambahi dahin, kurangi pencarin, nina bage me kira-kira. Meriah kin akapna rusur ku jah ku je. Padahal kita itu melayani loh. Tapi namanya manusia pasti banyak sekali pandangan-pandangan manusia bas kita mejingkat e. Mun-mun kurang kai akap kalak payona. Akapna ka kita enda enggo cari gelar. Tapi si pentingna kal, selagi motivasi kita untuk bertanggung jawab i bas ndahiken dahin pelayanan, jangan takut akan omongan orang lain. Tetaplah kita mejingkat ndahiken dahin Tuhan. Engkai? Ulih mejingkat pasti sialoken. Tuhan pe meriah ukur adi kita mejingkat, perpulungen e pe pasti meriah ukur adi kita mejingkat. E maka ola kita erleja-leja untuk ngelakoken si mehuli. Si peduaken, kai si enggo silakoken sedekah enda selaku bapa ras nande i tengah jabu, gelah kita ras anak-anakta sepengodak-sepengole muat bagin ngelai i bas kegiatan gereja turiken dingen kai ulihna. Ya, jadi kami kitik denga anak i tengah-tengah jabu umur 3 tahun. Si banci ilakoken kami sepengodak-sepengole ndahiken dahin pelayanan, aku pandita, Nara sangat mendukung aku kemana pun aku melayani. Dia bersedia meninggalkan pekerjaannya demi mendukung pelayananku. Janah anak si kitik denga si 3 tahun, ya, kalau makan kita sama-sama berdoa, kalau mau tidur, kita sama-sama berdoa, kalau bangun tidur, ya, kita juga berdoa bersama dengan dia. Ulihna kai e? Kalau kita umpamanya makan bersama, dia pasti lipatna tanna, ope panna nakanna. Pala enggo melehe kal bagelah. Kalau kita mau tidur, dia pasti ngelipat tangan. Adi kita langa erban pertoton. Em ulihna si idatken kami, karena anak kami masih usia 3 tahun. Tapi kami berharap nanti anak si kitik enda, kalau dia sudah dewasa, dia bisa melayani Tuhan. Bahkan hidupnya bisa dia berikan untuk melayani Tuhan. Labo mesti jadi pandita bagi aku. Tapi lewat pekerjaannya, lewat kai denggo si idahikenna, kehidupannya bisa berdampak positif bagi gereja Tuhan. Bage pe i bas HUT Mamre enda sicidahken kita sepengodak-sepengole alu bahan foto bersama ras keluarga enda kari, kebijakenta i bas runggunta masing-masing, foto bersama dalam keluarga. Jadi, labo mesti tunggu HUT Mamre me bage, la pe HUT Mamre banci kita foto bersama dengan keluarga kita, e maka enda kari kebijakan runggun masing-masing. Tapi si pentingna kal arah bahanta i bas minggu enda, uga Akuila ras Persila jadi teamwork si solid, sepengodak-sepengole i bas ndahiken dahin Tuhan. Jadi la ia sipandang punjuten guna ndahiken dahin Tuhan. Jadi keriahen akapna tupung ia muat bagin i bas ndahiken dahin Tuhan. Kita pe min bage ka. Meriah min siakap adi kita sada keluarga banci melayani Tuhan. Aku sekalak pandita, naras, ngajar KKR ia genduari. Ndube pe nares, ope jadi nares, pengurus Permata. Jadi meriah kuakap. Kenca enggo pe jadi nares, jadi guru KKR. Sangat malem kal ateku. Kenapa? Karena kami berdua bisa sama-sama melayani. Janah kami berharap anak si kitik enda pe bisa menjadi pelayan Tuhan tanpa menjadi pandita pe bagi aku, tapi dia nanti bisa melayani bagi gereja Tuhan. La melayani lewat geluhna, ntah lewat dahinna sebagai seorang pendeta, tetapi bisa dia mendukung pelayanan lewat kai si idahikenna. Jadi, enda me pengarapen kami orang tua nandangi anak si kitik. Kami percaya pe kita kerina Moria-Moria kekelengen Tuhan sebelang-belang GBKP enda. Ada harapan kita nantinya anak kita bisa mendukung pelayanan i tengah-tengah gereja GBKP enda. Adi enggo lit mungkin i bas anak kita, secara ekonomi dia sudah mapan, mari dage sidukung anakta enda si ajuk, gelah banci mendukung pelayanan-pelayanan gereja lewat memberikan materi kepada gereja Tuhan, mendukung pelayanan i tengah-tengah gereja. Bage pe kita, adi lit talenta anakta sebagai singer, sebagai pemusik, sibereken. Mungkin di tim IT pe ia, siberekenlah untuk gereja Tuhan. Ertina, sada keluarga kita sepengodak sepengole, sehati sepikir untuk melayani Tuhan. E makana sidukunglah dahin-dahin pelayanan si enggo iampeken nandangi keluarganta. Adi perbulangenta seorang hamba Tuhan, sidukung, gelahna banci maju pelayanenna, mehuli pelayanenna. Adi kita pe sebagai seorang hamba Tuhan, mari dage kita tetap ngelakoken si mehuli, mereken waktuta pe untuk keluarga, gelah jabunta e pe ngasup mendukung kita sebagai seorang hamba Tuhan. Kita pe sebagai Moria, mari kita tetap bekerja sama sebagai pengurus kita, tetap bersatu hati kita untuk ndahiken dahin pelayanenta. Sebagai jemaat Tuhan, sebagai Moria, sidukung program-program si enggo ibahan i bas Moria sektorta, Moria runggunta, termasuk pe Moria GBKP enda. Saling mendukung kita menjadi rekan sekerja yang baik. Adi siidah Akuila ras Prisila, ia rela mengorbankan, ngasamken kesahna pe, dia berani untuk mendukung pelayanan Paulus. Kita pe min bage ka. Sidukung hamba Tuhan si enggo itamaken i bas runggunta, gelahna banci ras-ras kita. Tanpa dukungan jemaat, kami tidak akan bisa berbuat apa-apa. Pelayanan e banci maju adi kerina kita saling mendukung. Tapi adi la kita saling mendukung, pelayanan e labo banci maju. E makana kerina kita Moria i ja pe kita ringan, mari dage sidukung program Morianta. Mari kita saling menopang sada si debanna. Bagi uga Akuila ras Prisila sada jabu ia, sehati sepikir mendukung Paulus untuk melayani Tuhan. Kita pe bage kam. Mungkin lit detaser i bas runggunta, lit pikaris, lit pandita. Sidukung pandita, pikaris, detaser, asa gegeh ras kengasepenta, nampati ia i bas ndahiken dahin pelayanen, gelahna banci pe pelayanen e semakin mantap, pelayanen e pe semakin erbuah, pelayanen e pe semakin ernanam. Tetaplah kita sepengodak sepengole i bas ndahiken dahin Tuhan, i ja pa pe kita ringan. Amin.